Asante sana Seribaga. Abana banyasaba kana bana byamole. Happy Sabbath. Abageni byamole. Byamono pastor byamono na balisia ne kanisa yetu ya Bucha. Nicheni hata no mingo seito musamara. Yange na mumbwa. Ndoko ati mangana toko gamba asenge njone kanisa twacha ne bisibya bere bye weekend ma. Iketabu yati Mateo ya kabere isanemo. Yote there is great gain and a contentment kwa no nyasa. Tadi ara itoka gete. Na sawa seseni. Bono ntaite ko mare traba ke ndabere no mageni nda bakwani okwa. Takona bakwani ka wana. Abana banyasa bakena banena bakwani byamole. Samarieta Wesley oyo nyalike mintomo inalia nende keroka nende kwera nibya mbya nitena tebya umwesimiwa turakwanda twetega okwani abantu aminte sena gasirikikale byamono otegerio buya mokwano yo mino nani aro twetiria na icho no yo mino omageni oya aina igwa nemo abakena banene abantu banyasaye byamuli nainde okora mwana sewano njangoro kwa George Raini Atunga si totali ale kulwa muno lakini jitini musamaru ondo mubirango si tumbonya matuta kenyanga kulwa muno alero baba tabakanisa mututa kutakela iga kera kunina ikuta usaba jari kanyanya ya dide Maria bakuru mumanyete itamatega lyoya apaka litole na batese ngiye chambye chiti atone ndo tonyo wosese niwo akoro kwa omo engineer James Ongera Emoni omoyi kari byamono pastor abageni bayikiriga abarayibariga iga abana banyasaye abanene n'abake abakoni mwenzi byamole njoyo gokuwa na tindi mwageniga yetaliane James Kemoni nandi njiro moyo koruga igati nacha bomame mbaro rembi yamole mogo atisi esingana ya nyasaye nagikiane taga ele mangana siasa na ende ko batebinga sabiri nsi yetu ya Kenya ndotage tomoleme sabira chikanisa chitu sabira viongozi vitu engere bitokorere gasi litwabaete na twateba Kemoni no mwigo kurwa igomboi na ukinireta na waminyogeta chikanisa igego chaka ni nyoroche ande na chiriga eline liaga kolinga liaga tatu kero mchango linga na linga leire tena ni kalenda kine abono na tebi kuno tuigetali inchingirane mode getingira no sengede ngira no bichora abantu baminto no mwe atali wote kolera esenga kieli kererache ko mwana inange mwana uyo nabanjite na musabire egera togenda gutwara ubwanjanye umeze chingoro cyitime inchi nale gukwana mange gendo ndabatebi bikalinga nali nyasaye bosyo leta basaye baito chikanisa ime leta abagina baito chikanisa ime leta abagaka baito chikanisa ime tigato musabire nyasaye na bono bugima bwabero bokomu egere nali aranyale gotorusi na ruseti abana ba Misiri abana ba Israeli Misiri akabaira Kanani tusabirane egere tubikomorembe ninsi tegendrebiya nichikanisa chitu chigendrebiya nterero nato gushirikira